Choji aphansi ilitum chesik-iklo. Lapente Sir Rajiv. Pasi pachinilo. Ong chot nanglo iklo ke. Rong icharli thekthelo ik hadak kon desi kimi. Thekthelo tema rong le. Pele lai punu kroi ma kroi kre ma cholo. Ni po phan kini dulu ti ma. Hai. Kali la ne bong lo charli dunji pu bongsi ne rongsopi dampo. Dunji ma dunde ma. Nang bong la lo charli lo le. La ai sama. Apai pi he, ek pi nang tegang kumi na pati pu. Na kacharli kacharla lo sumar. Cheteng sek ceremony te pade pahelo choklo kasi. Sakori lo tuma bide ta choklo hai. Bang jumong pusi pu. Lasi pining la ke declare detpo suri phokep phokep la angkong teman pipo. La best film award aphan bang ke 2 lakhs pipo pusi declare detpo. Director abang asar aphan bangsi puna pobo. Anyway, congratulations, Malin. Congratulations and drama are impressive and shall remain a footprint in the pages of Karbi art and entertainment history. Miss Rengsoji Killingpi. Just 6 years. It's worth mentioning that she has won the national and international medals in several championships. She has been Artist Award laso pini ke kapajirlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture lapen ke Karbi Film Society atum chelangsi laso Rangsina Sarpo ingdeng kre-thom an nangli helo laso award kipi ajaimek pini piponlo. Lasi kachopate kemesen abangphu bangphi atum aphan ke la judge atum ingvai pakasi bang dak hok ponlo, komatsi kelong kelongle ma, laso ateng pensi pini nong-e ta pajir ponbom vangbomlo, kachoparjan abangphu bangphi pen chenglok, kelun abangphu bangphi pen chenglok, lahai si nangtum theklonglo mo pen, lasi award piponbomlo, nong-e piponbomlo, pajir ponbomlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pensi laso ajaimek kedeng ponlo, laso asai ingdeng kedeng ponlo, Art and Culture Department pen lapen ke Karbi Film Society la hini pangrumpet pensi laso kedeng pon. Lasi aningkanvang na piponbom vangbom vangbomsi ingdeng kre-kethom an non choklo. Lasi aningkanvang na dobompo lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen tame la Karbi Film Society aphan ta pining pen ke neli dak GIA Council along budget along hok ponsi biponlo. Lasi nelitum ladak budget along tame thap ponlo. Lasi alangtum lapen anparta neli pini pangdak ponlo. Nelitum kachoparjan abangphu bangphi atum tame a-ok apran mesen nangji pu laso mathasi alangtum aphan ta gym haladak alangtum atiri pi asai hem along gym kipiponji aphansi neli pangdak ponlo. Aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat lapen anpar sitame film fraternity kadokave atum aphan tame suri suri akardom pajirlo, lapen te nanglitum kadokave press akorte ingjir atum aphan pini labangso ingdeng 13 Rangsina Sarpo Film lapen Folk Artist Award labangso asai angdeng along nangtum nangcherap nangchesudun apot nangtum aphan sitame nelitum ahin pen kardom pajirlo. Lalo pini nelitum ta ining karongpik pen le labangso asai lapuson keklem kali, Karbi Anglong arlo non asapso ilitum parnisi het labangso isi alam asapso banghini angbong labangso kachebohong alam, labangso alam ta jut o-ilang, ta mane seta voiphit seta ajak keding pen nelitum labangso pini labangso Rangsina Sarpo ingdeng 13 Folk Artist lapen te film labangso award aphan arni hotdetlo, lapen tove ajo abangke isi birta longlo je District Administration ahin pen labangso pini pen ke ingpu ponlo pu labangso abirta long ateng pensi nelitum abangke labangso asai angdeng abangke postpone pedetlo. Lapen te labangso jasemet ke Karbi Anglong Autonomous Council Cultural Affairs Department ahin pensi labangso asai abangke kedeng pon, lapen Karbi Film Society atum ke kecheng pen non anta nelitum abangke Jaklong Horang lapusi nelitum abang cherapdun bom.